أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, диналъул яцал, гьаб мажлис къабулаб, баракатаб мажлислъун батаги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вокьун, гьевги кӀодо гьавун, гьев гьавураб моцӀ букӀин хӀисабалдаги босун, гьелдаса рохун данделъарал нилъее гьаб мажлис аварагасул шафагӀат щвезе сабаблъун батаги. Хадуб Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Мун гьеб дур къавмалда гъорлъ вугегӀан заманалъ, МухӀаммад, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас гьеб дур къавмалъе гӀазаб кьеларо, тӀаде балагьал риччаларо. ХӀакъикъаталда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир къавмалда гъорлъ вугегӀан заманалъ кигӀан жинде зарал гьабурагониги дол къурайшиял, аварагасул хӀурматалъе гӀололъун тӀаде балагьал риччачӀо, гӀазабал риччачӀо тӀаде. Гьанже авараг накъуллъараб заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъоб Къуръаналъул гъобго аят, жеги Къуръанда бугелъул, нилъецаги цӀалулеб бугелъул гъоб, гъолъул магӀна щибилан абунани, гъолъул магӀна бугила Аллагьас цинги гьеб дур къавмалъе гӀазаб кьеларо, МухӀаммад, мун гьезда гъорлъ вугегӀан заманалъ, ай дур суннат, дур дин гьез цӀунун бугегӀан заманалъ, кьеларо гьезие гӀазаб. Гьедин гьабулеб буго жакъад гӀалимзабаз гъолъул тафсир, авараг накъуллъун хадусала. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьолеб буго божи, гарантия кьолеб буго нилъее. Нилъеца аварагасул нух, суннат, дин цӀунун бугегӀан заманалъ нилъ тӀаде балагь тӀамун, гӀазабал тӀамун, Аллагьас нилъ гьалаг гьарунгутӀиялда. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьасул дин гӀалимзабаз хъвалеб буго. Гьеб ахирзаманалда тӀеренлъизе байбихьизе буго, дин чӀунтизе байбихьизе буго цин суннаталдасан, суннат теялдалъун гӀадамаз. Гьеб суннатаб жо бугин абураб пикруялъ, абураб къагӀидаялъ, фаризаяб жо гурин абун, цо тасамухӀлъи гьабун суннаталда аскӀоб, гьелдасан байбихьизе буго дин чӀунтизе, дин тӀеренлъизе. Элъ дие жакъа цо дагьабго хабар бицине бокьун буго гьеб суннаталда сверухъ. Цин тӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъазе къваригӀун буго, диналъул вацал, авараг жибдалъун нилъехъе бачӀарабщинаб жо, фаризаяб бата, суннатаб бата, дуниял-ахираталда кӀиябго рукъалъул маслихӀатаб. Цинги дуниялалъул рокъобги нилъее жиб гьабунани черхалъеги пайда, черхалъеги сахлъи жаниб бугеб, гьеб жо буго нилъехъе щун бугеб дин. ТӀаде жубазе, тӀаса бахизе жо гьечӀеб хӀалалъ. Аллагьас Къуръанда абулеб бугелъул, ахирисеб рещтӀараб, ХӀажатул ВадагӀалда ахирисеб хӀажалда бугеб мехалъ рещтӀараб аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم, рещтӀана доба. Дица жакъа нужее дин камил гьабуна. ТӀаде рещтӀизе жоги гьечӀо хӀукму шаргӀалъул, тӀаса бахизе жоги гьечӀо. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «تركتكم على مثل البيضاء». Дица нуж тун руго бищун битӀараб, бищун цинги гьединаб камилаб нухда, «ليلها كنهارها», жиндир къаси мех къад гӀадинаб. «لا يزيغ عنها إلا هالك». Гьеб нухдасан кьуриларо, гьеб нухдасан вуссиларо жинде гьалаглъизе, мекъса ккезе къотӀи къадар батарав чи гурого. Гьединго дов Салманул Фариси, радияллагьу гӀангьу, досухъ вачӀун цо чияс гьикъулеб буго, абулеб буго гъосда: «قد علمكم نبيكم كل شيء حتى الخراءة». Нужер аварагас нужеда малъун бугила кинабниги жо, хӀатта тӀагьарат гьабулеб къагӀидагицин. Салманул Фарисис абулеб буго: «أجل, уйла, битӀараб бугила, тӀадеги жубалеб буго гьас, аварагас нижеда малъана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀудияб букӀа, гьитӀинаб букӀа хӀажат тӀубалеб заманалъ къибладе руссичӀого тезе, кваранаб квералъ тӀагьарат гьабичӀого тезе, лъабго чӀинхалдасан дагьалъ гьабичӀого тезе, аварагас нижеда малъана ракьаялъ, ракалъ, цинги тӀагьарат гьабизе бегьунгутӀи». Ай, гъолъул магӀнаха, гьагъаб бищун гӀодобегӀанаб, бищун хӀакъираблъун бугеб жо, гьебгицин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда малъун гурого гьаб дунияласан инчӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг. Гьединго дов ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо нухалъ вачӀунев вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол китабиязул, насрани ратаниги, жугьутӀ ратаниги, дозул тӀанчал, дозул тӀахьалги росун, тӀехьги босун, ВачӀараб мехалъ аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ццин бахулеб буго кутакалда. Гьаб халатаб хабар буго, алъул ахир хӀасил гьабун, аварагас гъосда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لو أن موسى عليه السلام كان حيا ما وسعه إلا أن يتبعني». Муса авараг, гӀалайгьиссалам, чӀаго вукӀарав анани, эс цоги жо гьабизе букӀинчӀо дида нахъ вилълъин гуреб. Муса чӀаго, гьев авараг чӀаго вукӀаравани, гьевгицин дида нахъ вилълъизе вукӀана. Ай, гъолдалъун ГӀумар асхӀабасда бичӀчӀизабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужее хӀажат гьечӀеблъи, цоги-цоги диназул тӀахьалги, цоги-цоги диназул гӀелму лъайги, дица нужеда кинабго жо малъун букӀин, бицун букӀин, гьаб жо бичӀчӀизабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьелъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «عليكم بسنتي», нужеца тӀадчӀей гьабе дир суннаталда, дир хулафаазул нухда, гьезул суннаталдаги, «عضوا عليها بالنواجذ», нужеца гьеб дир суннат, дир нух, гьаб кӀиябго сабзаца, ракьанаса сабзаца кквей гьеб жиндир нух, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Элъ, диналъул вацал, цоги хӀадисги буго, жакъад заман буго, ахир заман, нилъ гӀагарлъанагӀан ахир заманалде суннатги кӀочолеб, суннатги чӀунтизе толеб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «طوبى للغرباء», кӀудияб рохел бугила гъурабаазе. Гьикъулеб буго, я Бичасул, щал чагӀи кколел гъурабаал? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الذين يحيون ما أماته الناس من سنتي». Гьел гъурабаал ккола гӀадамаз кӀочензе тараб дир суннат чӀаго гьабулел чагӀи. «والذين يصلحون ما أفسده الناس من سنتي». Гьел гъурабаал ккола дир гӀадамаз чӀунтизе тараб дир суннат къачӀалел чагӀи, гӀадатал журан, батӀи-батӀиял нилъер къагӀидаби журан диналда гъорлъ. Гьеб мехалъ гъоб, гьаб жо шаргӀ буго, гьаб жо суннат буго, гьаб жо гӀадат бугин абун батӀаги бахулел, гьеле гьединал чагӀазе буго цинги кӀудияб рохел, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже хадуб дица цо дагьа-макъал мисал рачина нужее, диналъул вацал. Дол аварагасдасан хадур хулафааз аварагасул суннат кин цӀунулеб букӀарабали. Абу Бакр асхӀабасул заманалда, радияллагьу гӀангьу, жеги авараг чӀаго вугеб заманха, гьав аварагас витӀун вукӀана Усамат абулев сахӀабияв пуланаб гӀаскаралъул цевехъанлъун гъазаваталде. Нухда сафаралда вукӀаго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накълулъиялъул хабар щвана. Гьеб мехалъ Абу Бакр асхӀабас кӀанцӀана, хӀатта ГӀумар асхӀабгицин: «Я Бичасул халифа, я аварагасул халифа, цинги гӀадамал цӀакъго-цӀакъго тӀаде лъугьун руго, закатни кьечӀого тезе буго, тӀаса бигьалъи гьабизе буго закаталъул». ХӀакъикъаталда рукӀана, цоял муртадлъана, цояз цинги как лъабго гурони баларин цоял чӀана. Гъодин заман тӀаде щвараб мехалъ, цинги дов Усаматги нахъе ахӀизе вугин, цо гьаб жо роцӀцӀинегӀан, гьаб жо рукӀалде бачӀинегӀан абун, Абу Бакр гъосда кӀалъараб заман Абу Бакр асхӀабасда, гӀенекке гъос абураб жо: «والله لا أحل عقدة عقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم». Аллагьасдаги гьедин абуна гъос, дица аварагасул Расулас бухьараб гарацӀ дица бичиларо. «ولو أن الطير والسباع تخطفن من حول المدينة». Хъурмулги рачӀун, цинги гьал хӀанчӀалги рачӀун, нилъ Мадиналдасан хъапун нахъе рачинехъин ругонаниги. «ولو أن الكلاب جرت بأرجل أمهات المؤمنين». Аварагасул лъудбузда, аварагасул руччабазда рачӀун гьаби хурханигицин, валлагьи, дица аварагас бухьараб рацӀ бичиларо абун кӀалъан тӀирун чӀана Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гъоле гъосул букӀараб къагӀида суннат кквей, аварагасул нух кквеялъул. Хадуб ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо къоялъ жив рузманалде унев чиха, гьав халифалъун вугеб заман ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Нухдасан унаго тӀаде чвахун бачӀунеб буго тӀохдасан гонгиниса лъим, партал чурараб лъим. ЦӀакъ ццин бахъана ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьаб жо дун халифалъун вугеб заманалъ гьаб жо кин гьадин букӀунеб? Гъос квер гӀунтӀулеб бакӀалдаги вахун, гомог гъоркье бортизабуна. Гьеб мехалъ къватӀив вачӀана ГӀаббас, радияллагьу гӀангьу. ГӀаббасица абулеб буго ГӀумар асхӀабасда: «Я муъминзабазул амир, гьаб дуца гъоркье бортизабураб гомог, цинги дидаги гьелъул зарал лъаларого букӀинчӀо, дидаги гьеб нахъе бахизе кӀоларого букӀинчӀо, амма гьеб букӀана Бичасул Расулас жиндирго квераз лъураб гомог». Гьанже гӀенекке ГӀумар асхӀабас абураб жо, радияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀаб кӀалъана. Гьедун кӀалъана гъов Аллагьасдаги: «Я ГӀаббас, дуца гьаб гомог букӀараб бакӀалда лъеларо, дун малиялъе хӀалтӀизеги гьавун гурого». Жиндирго гъуждузеги вахъинавуна гъос ГӀаббас, букӀараб бакӀалда лъуна аварагас лъун букӀараб гомог. Аварагас гьабуралъун бугеб жо тӀад кӀалъачӀого, тӀад цинги цоги батӀияб жо гьабичӀого, аварагасул нух цӀунун, гьалдасан жив кьурилин хӀинкъун, гьаб къагӀидаялъ ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьеб жо гьабуна. Хадуб, гьаниб халалъила дица гьаб кинабго бицунани, хасун нилъерго Дагъистаналъулги хал гьабунха. Нилъер имам Шамил, къуддиса сирругьу, рахӀимагьуллагь, нилъеда лъала гьаб рузманалъул черх чури, гъолъие гӀуж щун, щолин букӀун тӀахьазда бицун, рогьел бакараса нахъе. Гьанже цо-цо къила, цо-цо гӀалимзабазул рагӀиги буго, сордо бащалъаз нахъе щолин абун. Гьанже МухӀаммад ТӀагьир Къарахияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго, имамас нижеда цӀехан дол гъазаваталъул заманалда, гъазаваталъул къояз, нужеда батуларищ, батулеб гьечӀищ цониги рагӀиго, цониги гӀалимчияс нух кьолебго, гьаб рогьел баккизегӀан цебехунго черх чуризе рузманалъул. Ай, рагъул заман букӀуха, бокьа-батӀа мехалъ черх чуризе регӀуларого, рес букӀунарого. Гьеб хадубго хъвалеб буго Къарахияс, доб мехалъ имамасда абизе, имамасда бицине нижеда гьаб жакъа тӀехьалда хъвалеб бугеб рагӀи лъалеб букӀинчӀин абун. Хал гьабе имамас, къуддиса сирругьу, аварагасул суннат цӀуниялъе кӀвар кьолеб букӀараб къагӀида. Гъазаваталъул заманалда рузманалъул черх чури гъоркь хутӀилин хӀинкъун гъос нух балагьулеб букӀараб. Гьединго аварагасул жакъа ругел рухӀиял нилъер церехъаби, аварагасул хӀакъикъиял ирсилал, эзиеги буго гьабураб сифат, Расул къадаралъ жал кьуруларел суннаталдаса. Гьанже Сагьлу бну ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Вореха, нуж тӀадчӀи гьабе аварагасул суннат кквеялдаги, церехун рукӀарал цинги салафазул, салафуназул асарал кквеялдаги. فإني أخاف أنه سيأتي عن قليل زمان, дун хӀинкъун вугила гӀемер кватӀичӀого бачӀине бугин заман, аварагасул суннат гьеб нухдасан бугин дица абун кӀалъалев чи, дица гьабулеб жо аварагасул суннат бугин абун кӀалъалев чи, гьабулев чи, гьев валъаргъулеб, гьев хӀалареб, гьев хӀакъир гьавулеб заман бачӀине бугин», абун абулеб букӀана гъос. Гьеб заман, диналъул вацал, жакъа нилъер заман буго. Щай дица гьадин абулеб? Нужедаги бихьун батила, роолил заман букӀана гъоб, гьаб интернеталда, Дагъистаналда букӀана, кутакалда унеб обсуждение, глаголит гьабулеб букӀана, чӀужугӀаданалъул суннат гьаби, гьеб жо исламалъул вахӀшилъи бугин абун, гьеб жо цин киналего средневековье рукӀарал жал ругила, жакъа жеги хутӀун ругел нахъе, гьел жал ругила жакъа бусурбабаз гьабулел жо абун. ХӀатта дун гъолъул хӀукму цинги нилъерго мазгьабалда лъалеб букӀананиги, цин гъоб тӀадаб буго гьабизе руччабазулги. Ваккизе ккана тӀахьазда цоги-цоги мазгьабазданиги щиб жо дай абулеб буго абун, цо имамас хутӀун лъабаго имамас абулеб буго тӀадаб бугин абун, гьев ункъабилев имамасулги суннат бугин абулеб буго. Гьанже гьеб жо буго гьале гьасани абулеб жо. Аварагасул нух ккун чӀарал чагӀи ралъаргъулеб, исламалъул вахӀшилъилан абун. Гъодинал жал гъоз нилъ гуро ралъаргъизе кколел, диналъул вацал, хӀакъикъаталда, гъодинал чагӀи нилъеца хӀакъир гьаризе ккола. Гъодинал чагӀи нилъеца хӀазе кколаро. Нилъер яхӀги батани исламалъул, бусурбабазул. Щайгурелъул, цо гьадинаб мисал бачина нужее. ГӀабдулла бин Мигъфал, радияллагьу гӀангьу, гъос абулеб буго, аварагас ниж гьукъун рукӀана, нахъчӀван рукӀана, хадаф абун чӀинхал речӀчӀун хӀалеб хӀай буго, хӀай букӀана. Аварагас нижеда абулана: «إنها لا تصطاد صيدا ولا تنكأ عدوا». Гьеб гьединаб хӀаялъ я чан гьабуларо, я гьелдалъун тушман гьукъуларо, кинниги гьелъ берги бахъизе рес букӀуна, гьелъ цаги бекизе рес букӀуна абун, гъоб хӀагил абулаан жеда аварагас. Гьеб мехалъ аскӀов вукӀарав чияс абулеб буго, эб щайила хӀазе бегьулареб, батӀаго аварагас гьукъун батаниги эб хӀазе щайила бегьулареб. Гьеб мехалъ гьав чияс абулеб буго, ГӀабдулла бин Мигъфалица, радияллагьу гӀангьу, дица дуда бицунеб бугила аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца абулеб бугила щай бегьулар абун, Аллагьас гӀаги дун тӀокӀалъ дуда кӀалъазе гьечӀо. КӀалъачӀо гъов. Гьанже гьаб хӀадис, гьаб ккараб хабар бицун тӀадкӀалъалего Нававий, тӀадкӀалъалего Ибну ХӀажар, кӀудиял чагӀиха нилъер ШафигӀи мазгьабалъул. Гьаб бакӀалда бугила далил, гъодинал аварагасул суннат, аварагасул нух хӀаларал чагӀизгун бащун чӀезе бегьи. Гьел чагӀи унарила дол лъабго къоялъ бащун чӀезе, бусурбанчигун хӀарам бугин, гьезда гъорлъе унаро гьал. Гьедин кӀалъалего Ибну ХӀажарги, ан-Нававиги, рахӀимагьумуллагь. Гьединго цоги къисахъалъе Абу СагӀид ал-Астахари, радияллагьу гӀангьу, гъосда цо чияс цӀехолеб буго, ракьаялъ тӀагьарат гьабизе бегьулищин абун. Гъос абулеб буго, бегьуларила. Жаваб гьабулеб буго. Щайгурелъул аварагас абун бугелъулила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «Гьува заду ихваникум минал жин», гьеб бугила нужер, цинги нужер вацалазулха бусурбанал жиназул тӀагӀам кколила гьеб. Абун жаваб кьолеб буго гъос. Хадуб цӀехолеб буго гъос: «Ал-инсу афдалу амил жинну?» ГӀадамищила хирияв вугев, жинищила хирияв вугев? Гьас абулеб буго, гӀадан хирияв вугила. Гьедин батани, гӀадамасул тӀагӀамлъун бугеб лъим щайила бегьулеб тӀагьараталъе хӀалтӀизабизе доб ракьа бегьулареб заманалъ. ТӀадеги вахун асул габуралда хурхулев вуго гъов чи, дица дуе хӀадис бицунеб бугила аварагасул, мун данде вахулев вугила щай бегьуларев абун. Гъов хабар бицунев чияс абулеб буго, ниж тӀаде лъугьун гъов ватӀа гьавун гурони гъос гъов гъанкъизе вукӀанила. Гъоле гъодинаб гъайрат, гъоле гъодинаб ревность букӀана аварагасул нухде, аварагасул суннаталдехун доб мехалъ рукӀарал чагӀазул. Жакъаги буго гьеб гӀолохъабазулъги, жакъаги буго гьеб бусурбабазул чагӀазулъги, амма цо-цо рукӀунел руго гъодинаб жо балъаргъулеб заманалъ рагӀичӀеб хвел гьабун руцӀцӀухӀун чӀолел. Гьеб жо исламалъ жаниб яхӀ бугев чияс гьабуларо гьеб. Цинги халалъун кколеб бугонаниги, диналъул вацал, гьеб аварагасул суннат балъаргъулел, аварагасул суннат хӀаларел чагӀазда хурхун, цинги цо кӀиго-лъабго жоги бицина. Аварагасул заманалдаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо чи кваналев заманалъ, гъов кваназе лъугьанила квегӀаб квералъ. Аварагас гъосда абулеб: «Кул бияминик», квараналъ кванайила абун. Гъос абулеб: «Дида кӀоларила квараналъ кваназе». Аварагас абулеб буго: «Ла статӀагӀта», дуда кӀвезеги кӀогоги гьеб. Хадуб абулеб буго аварагас: «Гьаб дица абураб жо гьабизе, гьабичӀого тезе гъов нахъчӀвана жиндилъ бугеб чӀухӀиялъ». Гьеб мехалъ гьаб хабар, гьаб хӀадис бицарав Саламат бин АквагӀица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гъолдаса нахъе гъов чияс тӀокӀалъ квер кӀалдибе бегьичӀо, ай, гъосул квер бакъванила. Хадуб, СагӀид бин Мусайяб, радияллагьу гӀангьу, гьасухъ вачӀунев вуго, гьав машгьурав чи вуго исламалъ жанив, асул 20-30 соналъ, точно ракӀалда гьечӀо дида, гьасул маршрут букӀанила цо маршрут, гьеб ккущинаб заманалъ жанив, мажгит нахъе, мажгит нахъе. Мажгиталда гӀибадаталда, мажгиталда дарсал кьун, гьаб къагӀидалъ букӀанила, мажгиталда гъого заман гъосухъ вачӀунев вуго цояв, гъос абулеб буго, жив унев вугила хӀаж-гӀумраялде сапаралъ. Дургун къо лъикӀ гьабизе вачӀарав вугила жив. Ас гъосда абулеб буго, какги ахӀун буго, цинги къватӀив вахунгиха, как базегӀан чӀа. ХӀадис бугелъул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ла яхруджу багӀда нидаи минал масжиди илла мунафикъун». Как ахӀун хадусала какги бачӀого къватӀиве унарав мунафикъ гурого, яги хӀажаталъ къватӀив вахизе ккарав тӀадвуссизе ракӀалда вугев чи гурого. Кинги гъос абуна, жиндир гьалмагълъи жиндир балагьун чӀун бугин абуна гъов къватӀиве. Гьанже вукӀана гъов СагӀид бин Мусайябха, заман-заманас абулеб букӀана гъос, ва бабайла, ва бабай, амсу ургъалида вукӀана гъов. Гьеб мехалъ гӀемер заман инал жо гъосухъ щолеб буго хабар, додин арав чи, цинги жив жинда тӀад рекӀараб варанаса гъоркьеги вортун, жиндир мачӀуги бекун вугин абун. Гьаб жо дица абулеб жо, диналъул вацал, гьаб гьадингосел харбал гуро, гьанир руго имамзабазда лъала Мадариджу Саликин, цинги Сияру АгӀламин Нубала тӀахьал руго. Гьагъазда хвараб жо буго дица нужеда абулеб буго жо, нужеда цо маргьулан ккоге гьадинал жал. Гьединго ахирисебги Абу ЯхӀя ас-Сажияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, ниж унел рукӀана Басра шагьаралъул къотӀноса цо хӀадис гӀелмуялъул гӀалимчиясухъе. Цадахъ вукӀана цо диналъулъ щаклъи бугев, цо диналъулъ тасамухӀлъи кӀвар гьечӀев чи вукӀана цадахъ. Гьеб мехалъ гъос цо циндасаго гъос абуна гъов чияс: «ИрфагӀу аржулакум гӀан ажнихӀатил малаикати ла таксуругьа». Воре, воре, гьал хӀатӀал эхеде рорхейин, нужеца дол малаикзабазул кваркьаби рекизе гурин абун. ГӀемер заман инчӀила гъов чи гӀодов кканила ракьалда, гъосул кӀиябго лъетӀе бакъванила. Щиб гъолъул магӀна? Нилъеда батула хӀадисазда абун букӀунелъул, цинги гӀелмуялъул мажлисалде, хӀадис бицунеб мажлис, лъикӀал чагӀи рехсолеб мажлисалде малаикзаби рещтӀунин абун. Гьагъаб хӀадис балъаргъун, воре, хасин малаикзабазул кваркьаби рекизе гурин, амма гъаб жо балъаргъун, гъаб жо цинги хӀакъир гьабун кӀалъарав чи вукӀана гъов. Гьелъ, диналъул вацал, нилъ гьелдаса ратиларин хьул буго, рукӀинаринги хьул буго. Ратизеги ратугеги Аллагьас нилъ, тавфикъги гьабеги суннат цӀунизе аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб РабигӀул аввалалъул хӀурмат гьабун, гьаб мажлисги къабуллъун батаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Халалъун ккана тӀасалъугьа.